Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna cu vancung i a kai lai ah hitihin bia a cah ta hna. Lamkaltu dal khat cang linak. Jerusalem khua hi chuahtak hlah u, ka Pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u, tiah a ti. A zultu hna cu a Pa nih a kamhmi hna zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih hngak ko u tiah a timi hna cu Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau cu nan nunnak ah nan co lawnglawng ah hin tiah a ti. Ka tette ṭha nan si kho la, ṭhawnnak in nan khat lai i vawlei cung hmun zakip ah hin ka tette ṭha nan si kho lai. Thiang Thlarau nan nunnak ah an Thiang Thlarau nih nan nunnak an hruai hna lo. Thiang Thlarau nih nan nunnak ah hmunhma a lak lo. Thiang Thlarau nih nan nun a thomh lo a si si ahcun ka tette ṭha nan si kho lai lo hi, zumhtlak nan si kho lai lo hi ti khi a si cu. Cucaah cun Thiang Thlarau hi ka kal lai tiah Johan dal 14 caang 15 caang 16nak Johan dal 14 dal 15 dal 16nak ah ka pa sinah bawmtu Thiang Thlarau kan halpiak hna lai i ka run ka run thlah lai tiah a timi an caah bawmtu a run thlah dingmi kha nan hngah lawnglawng i nan co lawnglawng ah hin teinak nun ka zum ka zultu ṭha tette ṭha nun ah nan si kho lai tiah a ti hna caah khan Jesuh Khrih nih a chimh hna bantuk tein zeitindah zultu hna nih an tuah ti si ahcun Thiang Thlarau cu cungdot khaan timi ah khan thlacamnak he an hngah ti kha kan hmuh. Hika hin lamkaltu dal khat caang 14nak ah cun tihin a ti. Thlacam awkah atu le atu an bu tein an i pum i an sinah cun nu hna le Jesuh nu Mary le Jesuh naule kha an um ve. Cu hnu ni tlawmpal ah khan Jesuh a zummi hna kha an i pum i an dihlak ah 120 tluk an si, tiah a ti. Minung 120 tluk nih cungdot khaan ah cun zeitindah Jesuh Khrih nih a cahmi hna hngak u tiah Thiang Thlarau ka hngak u tiah a timi hna an rak hngah ti cun thlacamnak in an hngak. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cungdot khaan cu Jesuh Khrih an rawi zan ah a zultu hna an ke a ṭawlnak hna hmun le Bawipa zanriah a peknak hna hmun a si. Minung 120 tluk nih thlacam buin he tiah lungrual tein ṭihnak um ko hmanh hna seh. Rom ralkap kha ṭih ko hna seh, phannak in um ko hna hmanh seh. Jesuh Khrih nih van i a kaitak hna ca lileng in an um na tein thlacamnak in Khrih nih a kamhmi hna Thiang Thlarau cu an hngak ti kha kan hmuh. An hngah tikah Jesuh Khrih vancung a kai in an i hranak atu i kan van chim ahcun atu hi atu camtuak te hi Jesuh Khrih nih a zultu hna Thiang Thlarau hngak u a timi hna thlacamnak in an hngah cuahmah lio te hi atu lio caan camtuak te hi a si. I kan hnung zarh zarhpini kha Thiang Thlarau Jesuh Khrih vancung i a kai ni a si i zarh nilin ni kha Jesuh Khrih vancung i a kai ni a si i nilin ni in nihra kan van rel tikah atu a ra laimi zarhpini hi Thiang Thlarau vawlei i a rak ṭum camtuak kha a si. Jesuh Khrih a thawh ṭhan in kan van rel si si ahcun an i 50 nak hi Thiang Thlarau Pentecost ni a si cu Pentecost ni ahcun Thiang Thlarau vawlei ah a rak ṭum i Jesuh Khrih van in a kai in kan rel a si si ahcun an i hranak hi vawlei ah Thiang Thlarau a rak ṭum a si. Nihin ni ah hin zumtu nu le pa hawikom dawt vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu hi zawn te hi a si. Zeitindah zultu hna nih Thiang Thlarau an rak hngah ti cun thlacamnak in an rak hngah. Nihin ni ah hin nang na nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau na co ve cang maw? Bawipa Thiang Thlarau nih na nunnak ah hmunhma a la ve cang maw? Thiang Thlarau na nunnak ah hmunhma a lak lo i Bawipa Thiang Thlarau nih na nun hi an hruai ve lo a si si ahcun ṭihnak in na khat ko lai. Phannak in na khat ko lai. Na lungre a thei peng lai. Na nunnak ah hnangamnak na nei kho lai lo. Teinak na ngei kho lai lo. Mah le mah nun i uk khawhnak na nei kho lai lo. Sual teinak timi hi zei in dah a rat ti si ahcun Bawipa Thiang Thlarau nih an kan hruai tikah Bawipa Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak tikah hin pei cu Thiang Thlarau nih cun an kan bawmh le sual teinak nun zumh awk tlak sinak nun tette ṭha sinak nun ahcun Bawipa Thiang Thlarau nih cun an kan hruai cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucucu Jesuh Khrih a zultu hna an nunnak ah kan hmuhmi a si. Atu a ra laimi, atu hi June thla ni riat, a ra laimi June thla ni riat zarh pahnih hi Thiang Thlarau vawlei i a rak ṭum camtuak a si. A luan ciami kum thong hnih lio ah khan atu bantuk caan te ah hin zultu hna cu Thiang Thlarau cu thlacamnak in an rak hngak i atu a ra laimi zarhpini caan bantuk ah hin Thiang Thlarau cu vawlei ah a rak ṭum i cu a rak ṭum tikah cun zeidah an nunnak ah an rak co ti si ahcun khuaruahhar in ralṭhatnak in an khat. Hallelujah! Pathian biatak kha fiang pup fiang pup in chim khawhnak an nei i Judah mi hna Lanhtak puai in an i sawm nganak ah zeidah an tuah ti si ahcun Bawipa sinah thangṭhatnak lawmhnak chimnak thangṭhatnak puai thlaithar puai an tuah i cucu cu Pentecost ni ti kha a si i cu Pentecost ni ahcun vawleicung hmun zakip in Judah mi hna cu Jerusalem ah Pathian sin thangṭhatnak lawmhnak bia chim dingah an van i ton caan a si i cu caan ahcun Thiang Thlarau cu zumhtlak tein thlacamnak he a rak hngak lengmang mi hna a zultu minung 120 cungah khan a rak tlung. A rak ṭum i a rak ṭum tikah e holh dang in an holh ciammam i ralṭha tein biatak thawngṭha kha an van phuan ciammam le kha ni bak ah khan minung thong thum hrimhrim nih Jesuh Khrih cu an khamhtu le an bawi ah an co ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi si. Nihin ni ah hin ralṭha taktak in biatak thawngṭha na nun nih piang pup in mi nun i a chim khawhnak hnga le piang pup in na nunnak ah zumhtlak tette ṭha a si timi na nun i an in hmuh khawhnak hnga ding caah cun nihin ni hin Bawipa Thiang Thlarau na ngeih a hau. Thiang Thlarau lo in nun teinak kan nei kho lo. Cucaah cun atu bantuk a camtuak lio ah hin thazaang pek kan duh ve. Bawipa kha hal ko tuah. Na nunnak ah Thiang Thlarau na co rih lo si ahcun ka Pa nangmah nih Thiang Thlarau run ka pe ko ti kha na nunnak ah run hal ve. Cucu cu Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha dal 11nak caang 33nak ah cun hitin a ti. Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi tluk hin nan ṭha lo ko nain nanmah hmanh nih nan fale caah thil ṭha pek nan hngalh ko ahcun vancung i ummi nan Pa nih Thiang Thlarau kha nan hngalh ahcun a halmi paoh kha pe lo in an um hna lai lo ti a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na nunnak ah retheihnak in na khat maw? Nihin ah na nunnak ah harnak fahnak i ṭemṭawnnak tangah na um maw? Tei kho loin nun rethei sivang in na um ve maw? Kha teinak nun timi kha Bawipa Thiang Thlarau sin lawnglawng kan hmuhmi a si caah Jesuh Khrih nih an kan fial bantukin nan pa kha vancung ummi nan pa kha hal uh ti a ti caah Thiang Thlarau nang nan nunnak ah na co ve rih lo a si si ahcun atu bantukin zultu hna nih thlacamnak in Thiang Thlarau cu an rak hngah camtuak a si caah hin thlacamnak in nang zong rak hngak ve. Zultu hna minung 120 nih lungrual tein thlacamnak in Thiang Thlarau an rak hngah tikah an co. Cucu zawnte cu van char ka duh ṭhanmi cu Khrihfabu chungah lungrual tein thlacamnak he kar kan hlan tikah hin Bawipa Thiang Thlarau kan nunnak ah kan co. Chungkhur khar ah lungrual tein Bawipa Thiang Thlarau hi thlacamnak in kan rak sawm lengmang tikah hin chungkhur khar ah luatnak teinak kan hmu. Cucaah cun nihin ni caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu zum zultu hna minung 120 nih atu bantuk camtuak tan caan te ah hin Thiang Thlarau cu thlacamnak in an hngah bantukin nang le na chungkhur khar zong nang le Khrihfabu zong Thiang Thlarau na co rih lo a si si ahcun thlacamnak he Bawipa Thiang Thlarau cu rak hngak ve law Pa Pathian sinah rak hal ve ti kha hika hmun hin thazaang pek kan duh i Thiang Thlarau a co cangmi na si si ahcun na nun i thar chuah dingin Bawipa Thiang Thlarau nih in thar chuah seh. Revive timi na nun nun revival na co khawh nakhnga ding caah khan Bawipa Thiang Thlarau hi nan nunnak ah atu Thiang Thlarau vawlei a rak ṭum lai camtuak ah hin nang zong nan nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau cu rak sawm ve ko ti kha Pathian bia in thazaang kan pek duhmi a si. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.